Tangte he don marli, non abang neli sitame hedi hem nangle thelo jongpai la. Hem asor atum abang hedi adam asar kedun te he. Don marli atum. Apar ke hedi neli abang ke pini bai dundelo pu alo. Eko, koson lo nangmen ke? Salvina. Akur ke? Phro ma? Non ke nalo dampo ke? He. He dam. Hello family, welcome back to my YouTube channel. Lasi kadokave aphanta adap keme kardom dei ho don marli atum lasi. Nelitum hedi vlogs kevang vet seme ajarding piklo don marli atum lasi pini puthot nelitum ha chetong long paning arong pik anlo lapen hedi don marli atum comment section along nangpi abang do hedi mane Karbi Assam boy atum aphan theklong nelo bom laso channel along pen hedi lasi. Nanglitum hedi don marli atum adjust tame matha ik nangne, mane non ke apor avedetlo he sitame mo apor mesen ha nelitum sitame Karbi Assam boy hem sitame jui damji lasi. Nang de de don marli atum si nanglitum matha ik nangne tam. Lasi don marli atum ha vlogs la hedi kecheng pen kejut nanglang na dei ho. Mane kopi pusi vlogs vang o-edet ma pulo tangte hedi don marli atum mane kam sitame chongdan nangkok mati dei ho don marli atum lasi mane vlogs sitame semarver apor avedetlo kam ta ke-ong par mat hedi si, lasi thot, lasi a vlogs abang nanglang non bom hedi tangte don marli atum non abang hedi kopisi klem ma pulo tangte hedi neli abang hedi han ave pinjal hedi lasi sajana keteng dai pu mane si nanglang non bom hedi ha vlogs abang. Hi, hi, Theang, hi, hello, punai ta. Non si kethur lang ma he don marli atum labang ke yo. Tangte don marli atum nanglang non bom dei ho. Tangte he family non abang ke yo. Karlu dampo pu alo. Lasi nanglang non bom dei la hem asor abang hedi yo. Hala he. Kethap aphan he kili, si nang kethap aphan ta hedi ton van ele yo. Si nanglang non bom dei ho. Non abang karlupo pulo yo don marli atum yo. Ingtui pi kan jo, ta ardu thei ne rek thei ne chinidetlo. Kolo abang lo. Kangduk ma lata. Tangte family, non abang neli abang ke hedi. Lasi arlupo pu alo yo la sabo arong ingdai chat jale he lasi. Nanglang non bom hedi, apu, cameraman abang, camera abang hedi, he la hem asor abang si pato pu alo. Cameraman thik pegi bol na he. Tangte he family, non abang karlupo pulo yo neli abang lasi, sena keteng pu alo han ave pin mati dei. Nanglang non bom hedi. Family, non abang neli abang hedi. Arum nang sunelo yo. Tere piklo don marli atum mane thengpi karlu le ta jerding piklo mati dei la. Oso ko bihek ako ardu chot chot henlo mati. Kaphere onglo don marli atum non abang neli abang arum nang sunelo yo. Pu hem asor abang hedi. Sena theki liklok lo yo. Pini abang arni sose yo don marli atum arni obi ya he tove arve asap ojang chom thethe hen sitame. Tangte family. Non abang ke sena sitame teng tanglo lik tanglo non abang ke hedi. La sena pen kopi han latum to. Bokbok. Sena pen bokbok si itunpo pulo don marli atum. Han ave jale an abang itun elo. Non abang ke han chitunpo pulo don marli atum lasi nanglang non bom dei ho. Pen ilitum aphan ta hedi un an ke nang support tha dei. Nang support po mai. Ilitum sitame vlogs van bom pe he. Dei, tangte. Nanglang non bom vlogs abang he. Non abang ke hedi. La itunpo pu alo don marli atum lasi. Tangte family, non abang hedi yo. Han kelep loklo don marli atum. Sena han hedi kelep loklo. Apar ke sena pen bokbok si itunpo pu alo. La henlo yo don marli atum tomo. Tomo hedi. Tomo. Keteng a sena lo nanglitum chuma chochema. Comment section nang thana. Apar he family an abang imen elo. Hala pu abang hedi, hansi rong pen hedi hansi ketun. Chomepik don marli atum. Nang komat mas de hedi hansi rong han ning hang ngai nai ma comment section nang than tha dei don marli atum. Ok han nangpipe det ta chok neliphan la hansi rong han lote he ning hangpik anlo. Nang chei ma chei hansi rong han. Kechok kangtung ong lo to don marli lapu hem asor abang ta an serong he. Te non abang di kompik lang mati di. Tangte nangdun bom mai de. Cholo lam ta. Di non mai di. Itum pu pialo. Tangte family yo, non abang di han an sitame men ik lalo yo. Non abang ke an ichothu ikpo pulo yo, don marli atum yo. Pare hala di. Thang nang ta mephrang dak lo yo non abang ke. Tong er abang ta he. Non mai an ichothu pulo don marli atum. Keduk thek te yo don marli atum yo, nelitum ahem te yo. Tangte family. Tangte non abang ke an chelang de han te. Tangte family, non abang hedi. An hai sitame chetang alo yo. Pai non abang hong lang si do yo. Hello punai ta. Oh. Tek tek lang ta hedi ningje ra je. Tangte family. Non abang hedi arve ta jang ini pini yo. Sining ting pik ya he. Nanglitum na hedi arve jang ma jangje ma. Comment section along than ik nang hedi. Oke. Lapen ning arong lo, don marli atum, nanglitum lapu-an nangchinghon po he, la-an sose nangchinghon pon bom hedi. Si ilitum sitame vlog sitame van bom po he. Nang arve jang lo yo don marli atum, nanglitum na arve jang ma jangje ma comment along nangthan ik tha de. Tangte he don marli atum, non abang hedi neli abang ke hedi duty dam pupo pulo yo. E duty ma pulo tangte he don marli atum yo. La he. Mane di gari hedi bahara mari dampo pi alo lasi. Non abang ke kedam ikpo pi alo yo lasi. Nanglangdun bom hedi. Nangpaklang pon bompo. Non abang ke arni ta suthu pi kan cho. Tangte don marli atum non abang ke kedampo pulo yo de. A few moments later. Don marli non abang hedi yo, dak Tichom arong si do yo, non abang la, neli netum hedi yo. Nangthum tha pu alo hedi, lasi non abang ke kedam thupo pulo yo. Si nanglangdun bom hedi, don marli atum. Tangte don marli atum yo, non abang hedi tovar sevar ma hedi. Hem an ke hedi gari tame ponno dak long parke non abang ya. Tovar ansi gari bikok. Si non abang kedam thupo pulo yo la. Neli lapu abang mehai lo, lapu abang ne nangthum tha pu alo. Si non abang kedam thupo pulo yo. Eko, koson lo nangmen ke? Salvina. Akur ke? Kro ma? Non ke nalo dampo ke? He. He dampo? Kalang ma. Damnang dei ante. Tangte damnang ma, binong hem damnang ma? Kalang ma. Lapu nanglang ho. Lapu nanglang ho. Hem dampo ma ante non ke? Damnang ma ante? Damnang dei ante. Kami don marli atum non abang ke kedam thupo pulo yo. Lasi nanglangdun bom hedi, asap dak hedi. A few moments later. Tangte he don marli, non abang neli sitame hedi hem nangle thelo yong pai la. Hem asor atum abang hedi adam asar kedun te ho. Donmarlitum. Apar ke hedi neli abang pini bai dundelo pu alo. Tebok hedi hedi ladak nelitum arong adung hedi Terang arong adam asar kedun chala atum abang ke. Oh, lo ke thang lo. Neli abang ke pini abang ke dundelo pu alo donmarlitum, lasi pini a-vlogs abang ke la-ansi pajut kaklo. Next a-vlog along le chetong thu nang donmarlitum. Ang ra dei ma ko. Dono dei.